over here we have the manger. And over here we have the cross. Every point, without Christmas or without the manger, there would be no cross. There would be no Easter. Meaning, there is no hope for heaven. So Jesus is God's gift from heaven. And heaven is Jesus' gift to us. Romans chapter 6, verse 23 says, "The gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord." Do you know him? So, without the manger, without the cross, there would be no hope of heaven. Which brings us to point number 2, second point. Christmas, ika ei manger, irapenges, ika Easter, a aporausa usun auchean ach sipwe kutta me sinei ach Samon Jesus Christ. Amen. I am one of the Magi, or as you know us, the wise men. And we followed God's directions intentionally and found Christ in the house sometime after he was born. We searched for him, and in finding him, we found faith and hope. Ngang emon me nein ekkewe chon turunufasei me esita Jises nupwen an we kuna ninni o mano won an we irapenges. Ngang emon mi pwonucheno, ua mwen nit o omusomusen ai tipis. Nge nengeni, Jises won an we irapenges a apasa, Semei, oupwe omusano pun resap sinei minne ra fori. Ikenai, mi chok fich ngenikich ach sipwe kutta omusomusen ach tipis. Kich meinisin, we need Jesus. Nge a an tipis epetikich. Amen. Iwe, rongorong. Usun met ra apasa, mi chiwen wor, ika mi wor eu anen ach sipwe kuna omusomusen ach tipis. We need the help of the one who was born to be the Savior of the world. Christmas and the cross speaks of Christ as our Savior. Point number 3. Christmas, Easter, a pwarata pwe Jesus Christ i ach Chon Amanau. I was one of the angels who appeared to the shepherds and declared the birth of our Savior. And I was one of the angels at the tomb who appeared to the woman and declared, "He has risen." Amen. It states in the Bible that death no longer has power over him. He saves not only you, not only me, but every single one of you for the price of your sin. I was one of the shepherds. We ran to find him in the manger just after his birth. It was so appropriate that shepherds celebrated his birth because he was the Lamb of God, Savior of the world. Amen. Ngang Peter, emon nein Jises kewe chon kaeo. Atun an Jises irapenges o mano, chommong aramas ra pwan no. Nge ngang ua siseni ewe Namen Kot. Iwe ese wor an tipis, nge a ani tipisin fonufan meinisin. Ikenai ua weweiti, pokiten a kinasano, ua kuna ngaseno. Amen. Ewer, mi wesewesen ennet pwe Jesus Christ i ewe Chon Amanau. He is the Savior of the world. Which brings us to the fourth and final point. The manger, the cross, speaks of our need to respond in faith. Amen. Yes, faith speaks about filling filling up an empty space in our lives that belongs to Jesus. But before Jesus was born, there was no room for him at the inn. And because of this, we had to lay him down in a borrowed manger. Ngang Joseph seni Arimathea, ne soponon manauen Jises ese wor nenian epwe peias ie. Nge ngang ua fangetani nonnomun manauei, o fangetani pwisin peiasei we pwe Jises epwe nenieni. Yet, Jesus invites us to make room for him in our hearts and lives. That's called faith. Making room for him. Have you made room for him? Amen. I remember that at his death, there was a strange darkness that fell on earth to cover him. Not a single star in the sky. Yet, at his birth, a star shone brightly to direct me and my fellow wise men to him and reveal him. Wise men still seek Jesus. Do you seek Jesus today? Amen. How amazing was it that Jesus was born into our family, our son? I am just a simple carpenter, and I taught him my skills. Yes, and Jesus was also the Son of God. He died so that you can be born again into his family, the family of God, as God's sons and daughters. His heavenly Father is also a skilled craftsman. Jesus once said, "I came to do my Father's business." He's still a carpenter. He came to shape your lives. He is the Alpha. He is the Omega. He is the beginning and the end. Born in a manger, born so that we might be saved again. Emmanuel, God with us. Died on a cross, died that we may never die, Savior from our sins. He who is and was and is to come, the great I am. King of kings, Lord of lords, our Lord Jesus. Amen. Talking about Jesus, from the manger to the cross, all about Jesus. Kinisou ren ekkena Misikis. Epwe wor ekkena kapas eis non ena nesen. Ngang use tongeni ngeni ponuwen. Pwisin en kemi tongeni ponuweni ekkena kapas eis. Era, do you know him? En mi sinei ach ei Samon e uputiw non ewe nenien amokonna? Do you seek him? En mi chiwen kukkutta ach ei Samon ewe mi irapenges fan iten om tipis? Kinisou ren ekkena Misikis. Epwe wor ekkena question. En kemi pwisin tongeni ponuweni. Nengeni the circumstances of our Lord Jesus Christ. Kapas eis ngenikemi, inenap. My mothers, spiritual mothers. En mi sani kopwe nouni emon noun non ena sokkun nikinik? En mi tipeu ngeni? Esap ew accident. Pwisin ina ren Kot plan. Pun noun ewe Anaemon epwe uputiw non ena sokkun nikinik, ena sokkun napanap. Chon ekkewe fansoun re peti seni ar repwe tonong non ewe inn. This is all parts of God's plan. Mei wor ennetin popun me auchean an Jises uputiw non ewe sokkun neni. You know what it shows? Homelessness. Homelessness. To be without a home. Luk, sopun 9, wokisin 58. Pwisin anun Jises. Ekkewe fox a wor pwangen. Ekkewe machang a wor fasen. Nge noun aramas esap ia wor ia epwe pwan nonnom. Esap wor ia epwe asoso ika. Ifa usun, kinisou ren ekkana episipis. Ifa usun nonnomun manauach ikenai? You see, what began in a wooden manger ended on a wooden cross. Iei usun an Kot tong ngenikich. Romans 5:8. Ese chok apasa ngenikich nge he demonstrated his love. Ifa usun? Mut ngeni noun ewe epwe uputiw non ena sokkun nikinik. Sap seni noun ewe nupwen a irapenges. Noun ewe a penesia, Semei Kot, pwata ka nikitiei? You know why? For you. For me. Ifa usun en me ngang? Sipwe usun chon ekkewe nonnomun non ewe fansoun, sipwe tir seni, apungu seni ewe asam. You know that door? It speaks of our hearts. I cannot answer these questions. En and God. En and Jesus. Kinisou ren ekkana episipis. We want to glorify God and God alone. Brother Jerry, Northside Lighthouse, and that the greatest gift is Jesus. John 3:16, en me ngang sia sinei. For God so loved the world, he gave his son. How did he give? Like that. Ina usun. Uputiw non ei nenien amungan man. How did he give? Like that. On the cross. 6-inch nails. Mwaramwar mi fonufon. Osu nepekin. Tatakis inisin. Kich mi sinei ach ei Samon Jesus Christ. And if we do know him, how is that relationship? Mi chiwen anukunuk, mwareiti Kot pwe a ekkesiwin ewe ier. En me ngang sia pwan feiochu 2026. Siwin ewe ier, amo epwe siwin nonnomun manauach. Aipwe kori PTNT, epwe ani am second kori. Siwini nonnomun 2025. Eni ena mi chiwen rong kapas eis. Amen. Ika pun manau esemuch esap wor. Eni ena. Hallelujah. Hallelujah. But you know, when we preach the gospel, when we share the love of God, there has to be an invitation. I am not ashamed of the gospel of Christ. It saves me. Amen. Iei ach ei nesen. E poraus usun ei tongen Kot e poputa non ewe nenien amongen man. For only one purpose. And that purpose was to die for your sins. He's no longer on the cross. You know, Brother Frankie preached on Christmas Day. He said he will come again. And he will call his people. Are you going with Jesus when it comes back? If you still have that question mark, that's the way home. Ika pwe mi chuen wor kapas eis, what about? I invite you to receive Jesus Christ as your Lord. Sap fen ewe manaman, fen ewe ennetin feioch. Hallelujah. Usun ekkesiwinin ewe ier 2025. Siwini. Siwini. pwal ngeni ekkewe kapas. From the manger to the cross. Praise the Lord Jesus. Amen. Kinisou ren om kapas mi feioch, mi chok sopweno ne efeiochu ngenikich. Seni ne poputan ach sa poputani ach celebration fan iten Christmas, uputiwen mauan Jises Kraist, tori ikenai, mi chok na kapas. Kinisou chapur ren ekkewe 9000 meinisin, tori ekkewe chon participate non angangen celebration. Praise the Lord. Seni ekkewe 9000, sia kinisou ngonuk fan iten, nge sia pwan tingor pwe sopweno ne efeiochu. Ngang ua uta ikei, ua pwan tingor kese mochen kopwe efeiochu meinisin chon respond ngeni om kapas ikenai. Amen. Seni kewe ra uta, Kot ika pwan sinei met me mokun, ika met ewe ra uta, ika pwan sinei ika nikinikin ewe altar call, ika sinei meinisin minne pwe monour ekiekin emon me emon. Come on. A ponueni ekkewe kapas eis non ewe mesen Kot. Aua iotek fan iten meinisin Kot kese mochen kopwe ne pungati feioch won. Kinisou chapur Kot pwan tori ekkewe mi nonnom, ami pwan mefi nei mi pwan nom, ren kapasen Kot mi pwan mefi, pwan met ra pwan mefi ikenai me non ewe kapas, pwan efeiochu ngeni, efeiochu non ewe kapas. Tori Kraist mi pwan katon non live. Kese mochen Kot kopwe pwan efeiochu meinisin, pwe epwe tou seni enenian, epwe saranai service, epwe receive-ini om feioch ikenai. Come on. Sopweno ne nounou noum kewe chon angang seni Christianity, 9000, pwan efeiochu ar kewe family, efeiochu meinisin chon Christianity 9000. Tori meinisin chon nonnom non enenian, chon resap pwan tiketo, efeiochu meinisin. Kinisou chapur Kot, ua tingor meinisin sia wato reom non ach epinukunuk, fan iten Jises Kraist ach Samon. Meinisin sipwe apasa, Amen. Amen.